Bore da pawb, mae'n hyfryd i fod yma ar ddydd Gwyl yn Ysgol Tregeles, ein Ysgol Gynradd Gymraeg newydd ac agorodd yn gynharach eleni. Wedi ei leoli yn yr hen Ysgol Abaty, ni'n bwriadu cyrraedd hyd i 210 o ddisgyblion llawn amser yn y pen draw. Mae'r prosiect hwn yn gyrraedd filltir yn ein cynllun i roi'r cyfle i blant i ddysgu a i ddatblygu drwy gyfrwng y iaith Gymraeg. Ond, mae yna fwy o newyddion da. Mae'n bleser i gyhoeddi bydd meithrin ddwyieithog newydd yn agor yma cyn hir, yn darparu i blant 2 i 4 mlwydd oed. Bydd Gofal Plant Tregeles yn cynnig lleoedd drwy Dechrau'n Deg, Cynnig Gofal Plant Cymru, a bydd yn croesawu rhieni sy'n defnyddio cynlluniau fel Gofal Plant di-dref. Da ni'n falch i gefnogi'r iaith Gymraeg a'r diwylliant Cymreig yng Nghastell Nedd Port Talbot. Dim ond un o'r camau diweddaraf yw'r prosiect hwn, lle rydym yn sicrhau fod ein plant yn cael pob cyfle i ddysgu ac i lwyddio drwy'r iaith Gymraeg.